Xyoo no es nyiaj dollar muaj muaj nqi li, 100 xwb tau npaum no diam, 100 txhiab ces ob lab ntiag, 1000 thiaj tias haj yam ntau, suav tsis tau li lawm os koj txiv. Koj tej lus twb tsis qab zib, koj tso kuv xyaum hais lus mos. Hnub no kuv tau nrog Hmoob Meskas, nyiaj dollar tsheej phav ntsuab xiab. Xyoo no kuj yog xyoo muaj moo, ntuj kuj qhib kev rau leej los, kuv thiaj khiav tuaj tod es tseg koj nyob, koj thiaj quaj muab qhauj rau saum YouTube thiab Facebook. Wb lub neej thiaj nrov mus thoob ntuj, tam sim no ces kuv lub neej seev yooj yeej no hauv kev kaj siab, ua ib siab txhob quaj lawm mog. Cov me txiv tsev txhua leej txhua tus, tsis tau hais tias hais li no yuav hais tag nrho nej cov txiv tsev na, tiam sis mas nws yeej muaj xoom xuam tsawg na yom. Nws tsis muaj lub tswv yim tiag tiag, nws tag pas nyas ib yam li lus Nplog hais tias tsis muaj pas nyas khwv noj khwv haus, hav xaib lub qhoj qhua na yom. Ces yus thiaj li hais tias tso tus me niam tsev mus dag mus ntxias Hmoob Mes Kas li nyiaj, tiam sis mas txog thaum yus tus me niam tsev lub siab hloov, yus yeej khwv tsis tau ib pob na, 500 xwb los yus tias koj niam muab ib qho nyiaj kuv soj, 1000 xwb los koj niam muab ib qho nyiaj kuv soj, ib daim npam xov tooj xwb los thiaj tias muab ib qho nyiaj kuv soj no ces peb yog poj niam los peb kuj laj teb nej kawg thiab khwv tsis xav kiag tias ua cas yuav txiv ib zaug nws tsis muaj lub tswv yim li es tos yus xwb. Ntshe xum tso thaum zoo li no ntshe nws yuav zoo dua, twb muaj tus neeg hlub yus nyiaj ib phau li no lawm. Ib phau li no lawm ces yog kuv los kuv yeej yuav mus na. Tsis hais tus me niam tsev no los yog hais tias tus txiv tsev no na. Tam sim no txawm tias yog kuv thiab yog koj los kawg, kuv tau nyiaj li no ces kuv kawg mus xwb. Hais ncaj qha na, tau nyiaj li no ces kawg mus li los tsis nyob lauj. Vim tias rau koj na es 1000 li no koj tsis muab tau los rau kuv na, kuv thiaj li, yog hais tias txawm yog kuv los ntshe kuv yuav ua li tus me viv ncaus sab nraum no xwb os. Hais rau nej cov txiv neej tias yog thaum nej lub tswv yim tag tsis txawj khwv noj khwv haus es cia li tso peb cov poj niam no khwv, khwv npem hais tias zoo li tus niam laus ntawm no na, txog thaum yus pom nyiaj ntsuab nyiaj dollar, xyoo no nyiaj dollar muaj nqis tag npaum na, txawm yog kuv los kuv yeej yuav mus na. Qhia rau nej txhua leej txhua tus, cov me txiv tsev txhua leej txhua tus, ces yuav tsum fwm nyias tus poj niam los yog fwm yus lub neej khwv hauv daim liaj daim teb xwb los nws yeej yog ib qho zoo thiab ib txoj kev sov siab. Txawm ib hnub koj mus khwv tau 50 phav, 60 phav xwb los koj nqa los txog, ces koj tus niam tsev yeej luag ntxhi tias, o, kuv tus txiv tsev mas hlub kuv tshaj plaws li os. Hnub no nws mus khwv tau qhov nyiaj no los rau kuv lawm. Peb cov poj niam ces tos tus txiv tsev khwv nyiaj peb siv na. Txawm ib hnub nws khwv tau me me ais li no xwb los yeej zoo siab tias, o, hnub no kuv tus txiv mas khwv tau qhov nyiaj no los lawm, zoo siab tshaj plaws li os. Ho peb poj niam khwv nyiaj, yog tias peb khwv nyiaj txawv txiv neej ne, peb lub zog me me, yuav tsum yog peb av laus li no xwb lauj thiaj li laib nyiaj na. Es hais rau cov me txiv tsev txhua leej txhua tus hais tias, tej tug niaj hnub tam sim no tseem tso tus poj niam ua luam rau sab ub los nej twb pom khub niam txiv ntawm no ua npum khiav rau nej lawm hais tias txog thaum yus khwv tsis tau ces lawv pom nyiaj ntsuab muaj nqis ces lawv yuav mus li tus ntawm no na. Vim hais tias xab maim no yog xab maim nyiaj xwb os cov me txiv tsev txhua leej txhua tus. Yog koj twb yog ib tug txiv tsev koj tsis muaj peev xwm ces txawm nws los laus plaub hau dawb dawb nws dig pas xwb los nws nqa ib puab nyiaj ntau ntau li no tuaj ces kawg mus xwb. Peb cov poj niam na, xab maim no na, qhia rau nej txhua leej txhua tus hais tias txoj kev ncaj ncees, kev hlub tiag yuav tsum yog los ntawm tus me txiv tsev los na. Thaum yus ib khub niam txiv yus muaj nyiaj mas neeg tsis paub li os. Tiam sis thaum yus khub niam txiv lub neej tsis zoo na, Ces yus yuav muab qhia tawm ces lawv yuav paub li khub ntawm no na. Hais rau peb txhua leej txhua tus hais tias khwv nyiaj li yam ces khwv tau, tiam sis yog hais tias dag Hmoob Mes Kas li nyiaj ces tshum tau na. Hais tias tawm txhua txhua qhov xov xwm na yog peb Hmoob Nplog nkaus xwb na. Peb txhua haiv Hmoob yom, vim tias peb nyob teb chaws no nyiaj tsis muaj nqis ces nyiaj dollar yog ib hom nyiaj muaj nqis li lawv zaj nkauj hais tias kuv tsis muaj nyiaj koj tsis khe na, yog kuv tsis muaj tsheb koj tsis hlub na yom. Nws kuj zoo li ntawd na. Kuv hais rau cov txiv tsev txhua leej txhua tus hais tias nej twb mloog tau zaj nkauj hais tias kuv tsis muaj nyiaj koj tsis khe, kuv tsis muaj tsheb koj tsis hlub ntawd na, es nej twb tsis paub txog hais tias koj twb tsis muaj nyiaj es txog thaum koj tus poj niam nws mus ntsib tus neeg muaj nyiaj na yom, nws ua cas khe koj na, tsis zoo li daim khib no xwb mas tus me tij laug. Es koj twb tsis paub txog hais tias koj tsis muaj nyiaj, nws mus ntsib tus neeg muaj nyiaj lawm ces nws yuav tsum tau mus yom. Nws zoo li ntawd na. Kuv hais rau cov txiv tsev txhua leej txhua tus hais tias yus yuav tsum khwv noj khwv haus dua ntawm yus ib hnub xwb, ib xeem 50 phav xwb los yog yus tus lub peev xwm khwv los rau yus tus niam tsev lawm. Tus niam tsev yeej zoo siab hlo khaws yus pob nyiaj. Ho nej tso nej tus niam tsev es tham Hmoob Mes Kas na, ib hlis 1,000 dollar los yog 2,000, tsis ntev xwb nej twb ua tau tsev zoo zoo li qhov koj ua ntawm tso tam sim no na yom. Koj lub tsev zoo li no xwb ne. Qhov no ntag yog qhov qhia rau koj hais tias yog vim li cas koj yog ib tug txiv neej yawg es koj haj tsis muaj siab muaj ntsws khwv li na yom. Li no na ces thiaj li hais rau peb cov txiv neej txhua leej txhua tus hais tias txoj kev khwv nyiaj, yog tso peb cov niam tsev no khwv nyiaj es khwv nyiaj mus tham hluas nraug xwb ces sim neej no yeej tsis muaj ib tug neeg yuav nplua nuj thiab. Lub neej yuav kaj siab na. Peb tham, koj twb tsis hais lus qab zib ne, koj cem cem kuv xwb, kuv hais kiag lus rau lwm tus lawv hais lus qab me xej li qab me xej, nyiaj los ntau li ntau, tsheej pob li no xwb, ua cas kuv yuav tsis mus. Ho koj 10 phav rau 10 phav xwb ne, koj twb tsis muaj nyiaj ntau xeem rau kuv ne. Kuv nyuag lus qab zib 1 xuab moos ha 2 xuab moos xwb na yom, ces twb muaj nyiaj txog tias tsheej phav dollar los lawm. Li no ces peb cov poj niam qhia rau nej cov txiv neej txhua leej txhua tus hais tias tam sim no ces tus me niam laus no nws kuj xaiv tau ib txoj kev zoo rau nws kawg li thiab nws kuj ua npau khian ua npej yaj rau peb cov niam tsev thiab txiv tsev txhua leej txhua tus paub hais tias txoj kev khwv nyiaj yuav khwv li cas yus lub neej thiaj vam meej, yuav khwv li cas yus lub neej thiaj yuav kaj siab na. Kuv hais li rau peb cov poj niam txhua leej txhua tus yom, nyiaj dollar muaj muaj nqis kawg li lawm, tiam sis mas nco ntsoov hais tias yog thaum koj lub tswv yim tag koj tsis muaj nqis khwv lawm ces kawg kawg ua li tus me niam laus no xwb a. Qhov no ces kuj tsis yog hais tias nws yuav hu peb cov poj niam kawg tsiab na yom. Yog hais tias peb tus txiv tsis tso cai ces qhia caj qha tias ua tsis tau na. Yus tus txiv yeej tau loo rau yus tias ua li koj ua los kuv yeej pom zoo thiab ces yus thiaj ua li tau. Ho yog hais tias tus txiv tsis pom zoo yus nyiag ua xwb ces hais rau peb cov poj niam txhua leej txhua tus nyob lub qab ntuj khwb no tias yeej siv tsis tau li os. Txhua yam yog tias kuv tus txiv ua los yog kuv tsis pom zoo ces ua tsis tau, ho yog hais tias kuv tus niam tsev ua los yog tus txiv tsis pom zoo ua tsis tau, tus txiv ua los yog tus niam tsev tsis pom zoo ces ua tsis tau. Hais rau peb cov txiv tsev txhua leej txhua tus tias nej twb pom qhov no ua me yam ces tam sim no na yom, tseem muaj ib co niam tsev, cov niam tsev xuam tsawg, lawv tseem ua luam qhov no na. Tiam sis yog hais tias tsis muaj tswv yim tiag tiag ces tej zaum tom ntej no tseem yuav tawm khi ntau tshaj khub niam txiv ntawm no yom. Tos kuv hais li no los vim hais tias tej tug lawv khwv lawv lub neej zoo zoo lawm tiam sis mas lawv tus txiv ces tus niam hais li cas ua li ntawd xwb ne. Ces tam sim no lawv lub neej kuj zoo zoo. Ho tam sim no na, tos muaj khub ntawm no los vim yog hais tias tus niam hais tus txiv tsis au li tus niam hais lawm, ces tus niam kawg yuav tsum tawm mus xwb. Thaum tawm mus zoo li no ces qhov tseeb yuav tsum tawm los li khub ntawm no na. Es hais rau peb cov txiv tsev los yog niam tsev txhua leej txhua tus hais tias thaum yus muaj ib pob nyiaj ntau ntau, yus ib hlis no txog ib ob phav ces yeej tsis muaj neeg paub na yom. Tiam sis yog thaum yus tus niam tsev na, nws tau ntxeev siab los yog hais tias tau mus zoo li daim khi ntawm no, ib khub ntawm no lawm ces sim neej no kawg tau thov thiab tau quaj los hais rau nej hais tias lawv twb hu nkauj hais tias poj niam chim chim, poj niam quaj quaj dej ua rau poj niam quaj quaj tag, poj niam nyob. Tiam sis yog thaum poj niam chim txaus txaus lawm es nej ua na, nej hais tau cov lus tsis zoo thiab nej tsis txawj khwv. Poj niam twb khwv tau nyiaj twb nyiaj hmo tham xov tooj nrog tus hlub nyob Meskas na yom, los nej twb tsis hais lus qab zib, nej twb tsis txhawb nej tus niam tsev lub zog. Ces thaum no nej tus niam tsev kawg ncaim nej mus zoo li khub ntawm no ces qhov tseeb yuav tsum tawm los ces ntiaj teb neeg yuav tsum paub hais tias neb zoo li cas. Vim hais tias nyias nyob nyias vaj nyias tsev tsis paub na yom. Thaum tawm kiag ib qho xov xwm zoo li khub ntawm no lawm ces peb yuav tsum rau nej paub. Vim hais tias thaum nej tau nyiaj peb tsis paub na yom. Tiam sis mas thaum nej tau kev nyuaj siab na yom, ces yuav tsum phoj tawm rau hauv Facebook los yog YouTube xwb xwb. Ces qhov no kuv thiaj muab hais tias yog tam sim no nej tseem muaj qee leej qee tus nej tseem ua luam nyob rau sab ub los yog hais tias tseem taug txoj kev zoo li khub ntawm no tiag na yom, ces tsum tau na, nej yeej paub hais tias nyiaj dollar muaj muaj nqis os. Ces yuav tsum tso tseg tam sim no xwb, es kom muaj khub no xwb na yom, vim tias xyoo no yog ib xyoo tsis muaj kab mob lawm, lawv qhib kev ces nej cov hlub nyob Meskas yuav los tag nrho rau teb chaws Nplog no lawm na. Cov me txiv tsev txhua leej txhua tus, nej cov tso nej cov poj niam ua luam rau sab ub na, es tias thab Hmoob Meskas tau nyiaj ntau ntau na, ces yog thaum los li no ces nej yuav kawg mob siab li tus tij laug tom no thiab tus txiv tsev tom no. Qhov no mas kuv yeej hais npem muaj qhov tseeb tiag na. Txhua leej txhua tus na yom, nej twb pom tias muaj tseeb thiab na yom. Ces thiaj li hais tias yog nej tseem, tam sim no nej tseem ua luam thiab nej tsis tau txoj kev no ces tsum tau cov me viv ncaus txhua leej txhua tus na, qhia rau nej hais tias txoj kev no ces yog ib txoj kev nyuaj tshaj plaws. Tau hais tias nyuaj vim hais tias thaum yus muaj nyiaj lawv tsis paub, tiam sis mas thaum yus tau kev txom nyem ces kawg tshwm li no xwb tiag. Txhua leej txhua tus.